Uy, pagan. Tapminu fantat. Ui, pagan, selle eest ta veel maksab, ma luban. Ew. Ew. Mis vaja? Oo. Selge. Ah, mis asja? No kuidas tunne on Fanta varas, eh? Veits kinni või mis? Kuidas on? Veits mingi väga ei liiguta või vaata seda, noh? Noh, tee järgi, noh. Sorry, mees, noh. Joogi on oli, noh. Mis joogi on oli? Praegu kõik joogi on oli. Jõu, ära tee. Kurad, ma endal ka tegelikult äkki jano. Lapsi. Hea töö, ma tean, et sul sa võik alati usaldada, et kurat sa oled ikka profi tegi ja olid see. Mõni. Sul on väike preemia ka siin hea töö. Thank you. Üks veel, kurat, tubli poistjad, kurat. Oh, thank you, noh. Väga tubli.